Önden giden cevizi topluyor. Güzel bir yer. Çabuk isver. Yorulmamış gibi poz verin ya. Kimse yorulmadı ki. Daha niye yarışıyorsun? Ondan da İsmet abiyle yarışmam ne mümkün ya. Geri verdim biliyor musun? Neyi? Tozlu. Ayakkabı. Ayakkabıyı mı? Niye? Kötü müydü o? 100 liraya aldım. Benim daha Şey- deriz. Eyvallah. kaç dakika oldu? Bilmiyorum ki. Buradan selam olsun. Bir baktık şimdi bıraktık. Sonradan onu kestirdik. Ne topluyorsunuz? Ne var? Yok ya bunlar da okuldan mı? Şuraya çıksam beni çeker misin? Tabii. Gittikten sonra. Serap aşağıya bir baksana. Bak aşağıya bir bak. Hayır be, dikliğine bak. Elim belli olsun yani. Fotoğrafta aklımdan çıkmıyor. Anam. Sana yağmur çok büyük biliyor musun? Üstüne birazcık geçmiş. Dalgalı. Aynen biz de çek.